Tu zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si. Bawipa zaangfahnak thawng si. Bawipa nih a kan zaangfah i tutan Bawipa nih a kan zaangfahmi hi kan rak chim tikah hin kan lungthin kan ruahnak kan lungthin innka te hi ong hna usih timi te kha ka van chim ta. Ngaih duhnak, theih duhnak, cohlan duhnak he rak ngai hna usih law Bawipa nih zeidah a chim timi mah cucun keimah nih hin keimah duh paoh ma kan chimhmi hna le kan cawnpiakmi hna a si timi le Bawipa nih dah a kan chimh ko timi hi Lai miphun, Chin miphun hna nih kan theih khawhnak ding ca te hin lungthin ruahnak te zong kha rak ong law Bawipa Thiang Thlarau bawmh te he zong hin rak ngai hna usih timi te kha ka van i sawm hna. Bawipa nih tutan a kan zaangfahmi hi ṭha tein nan hna rak ka tunpiak u law hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zong hin Bawipa zaangfahnak khuaruahhar in hmu cio ko u. Bawipa a duh a dawmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa duhnak a hngal in Bawipa duhnak le ai mermi te Bawipa duhning nun ding ai timmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak an pe cio hna selaw nan tonmi harnak phun zakip chungin Bawipa cu i phuang ve ko seh. Khuaruahhar a sinak cu hmu zungzal ko timi te kha ka van chim ta i cun a rak ngai te lai ding vialte hna ca zongah khuaruahhar in Bawipa ṭhawnnak cu hmu cio ko u. Bawipa nih khuaruahhar in an tuahpiakmi hna cu hmu cio ko u timi te kha ka van chim ta. Cun kan hnu zarh zong kha ka van chim ta bang lai. Bawipa nih a kan chimtermi kha kan hnu zarh kha tutan zong cah kan duhmi hna cu kan hnu zarh i Bawipa nih a ka chimtermi te kha cute cu a ngai rih lomi nih cun rak ngai ṭhan u. Bawipa duhnak, Bawipa nih zeitindah rian a ṭuan timi kan hngalh khawhnak dingah zei bantuk minung hna dah kan si i zei bantuk minung dah an si cio timi zong kha Bawipa nih a kan chimtermi si caah kan hnu zarh i zong kha rak ngai ṭhan ko u timi te kha ka van forh ta hna. Tutan zong hi Bawipa nih a kan zaangfah i tuan deuh zarh hmasa i Bawipa nih a kan chimtermi chungin a rak chuakmi Bawipa nih a ka chimhmi cu zeidah a si ti si ahcun hlan tein hi thil kong hna kan ton lai dingmi hi na kan chimh ṭung lo ee, atu kan ton hnu hna hin na kan chimh timi biafang a um tikah hin Bawipa nih chim ding a ka pek ṭhanmi cu hlanpi in Bawipa nih a ka chimter ko. Cucu Lai miphun, Chin miphun hna tiin a ka chimter i cucu kan rak theithiam lo. Asinain CB nih teinak an rak hmuh tikah khan cucu tlangtar in Bawipa nih a ka chimtermi si caah cucu kan rak ti tikah cun hlan ah na rak chim ṭung lo ee ti te hna nan ka timi kha Bawipa nih atu cu a theih caah cucu nihin ah cun Chin miphun hna ti lawng ai za ti lai lo i CC le tutan a ka chimter dingmi hi CC le CB hna hi ti an pastor hna nih an hlen hna cun lih an chim caah Bawipa nih dan ka tat hna lai ee tiah ti caah cucu nihin cu zeidah si CC le CB hna an pastor hna hi Bawipa nih bia ceih hna lai i dan a tat hna lai timi hi Bawipa nih hin tutan hi chimter a kan timhmi si caah cucu nihin ah a hramthawk tein a donghnak tiang te hi ngaih khawh i zuam hna usih. Mah cucun hi lungsau thinfual tein ngai hna usih law theih duhnak lungthin te rak ngai hna usih law zei bantuk minung dah si mah duh paoh khua sami a chimmi a si maw, asiloah Bawipa bak nih a thlahmi a si ko timi nan hngalh khawhnak dingah cucu ṭha tein nan hna rak tung law nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna, CC, CB, Pastor Khrihfabu khual ram mipi ṭha tein rak ngai hmanh u. Bawipa nih a ka chimtermi hi a hramthawk tein nan rak ngei lo ca si. Cucaah cun kan hnu zarhter kha rak ngai u law atu kan chimmi hna zong hi rak ngai u law cucu a dongh tiang te nan ngaih si ahcun zei bantuk minung dah kan si, zei bantuk khua le ram i a thu a dirmi dah kan si, kan evangelist hna le kan pastor hna hi zei bantuk minung dah an si timi tiang kha khua le ram hi zeitin dah kan ṭhut kan dir, Bawipa nih hmuh ning ah hin zeitin dah kan si timi kha nan hngalh khawh hrim lai. Cucu a hramthawk te a donghnak tiang ngaih lengmang te kha rak ngai ve u law bia caan te zong kha rak pe ve ko. Bawipa nih thlah piakmi cu caan te zong rak pe ve ko timi te kha kan ser tuk hna. Cucu ka van chim ta. CC le CB hna an pastor hna nih an hlen ruangah Bawipa nih dantat hna lai, bia ceih hna lai i dantat hna lai. Cucu nihin ah theihter ṭhan kan duh hna cu Bawipa nih bia a ceih hna i dan a tat cuahmah hna. An theithiam rih lo. Cucaah cun Lai miphun, Chin miphun hna nih CC, CB nan pastor hna nih zeitluk dah lih an chim i an hlen hna ruangah hin Bawipa nih dan a tatmi hna nan hmuh cuahmah hna lai. Bawipa nih dan a tat hna lai i atu ah kan chimmi pawl hi a ngaimi nih cun nan theih thluahmah cang lai. A ngai lomi nih cun nan theih rih lai lo caah cucu nan hi a ngaimi vialte nih Bawipa nih a kan thlahpiakmi kan rak chim tik hin a ngaimi vialte nih cun nihin ah pastor hna cungah Bawipa nih biaceihnak le dantatnak a tuahmi nan hmuh cuahmah lai. Atu zongah a tat cuahmah hna, nan hmuh cuahmah hna. Mah cucun lenglang in Bawipa nih thil tuah lai. Cucu vialte hna cu nan hmuh chin lengmang hna lai timi te kha ka van i chimh ta hna. Zeitluk in dah Khrihfabu kan ṭhat lo ning, Bawipa duh lo ning kan nun ruangah li an chim, mipi cungah li an chim, CC cungah li an chim, CB cungah li an chim, Bawipa rian ṭuantu hna nih li an chim ruangah zeitluk in dah Bawipa duh lo ning kan nun timi hi nihin ni tiang ka chimter. Cucu a chim cun Bawipa nih a duhmi lam cu kan cawnpiak ve hme an ti. Asinain atu kan chimmi hna hi nan ngaihchih i nan kir si ahcun chim ding tampi um, chim ding tampi um. Cucaah cun hi kan chimhmi hna chung kir nan duh lo. Kir nan duh si ahcun, nan kir si ahcun Bawipa bia an um, an um. A chim zong kan chim fawn hna. Cucu si ko. Kha caah khan atu hi nan hngalh khawhnak ding caah khan Baibal ca zong kha kan rel tuk hna lai lo caah khan zei kan ti lai, Baibal ca te zong kha khi zei kan ti lai, ka van rel lai i theihthiamnak lungthin te he khan rak ngai hna usih. Husia, Husia, Husia te Husia, Husia kan ti lai ma? Husia a ngan pali, a ngan panga, a ngan paruk, a ngan pasarih, a ngan pariat chung te kha tlawmpal tein ka van lak hna lai. Cucu nihin ah kan chimhmi hna nan theih khawhnak ding caah pastor hna hi Bawipa nih dan ka tat hna lai tiah chim law tiah a timi nan van hngalh khawhnak ding caah mah cucun evangelist hna cung zong ah hin Bawipa nih a tuah cuahmah mi le a tuah lai dingmi zong kha nan van theih khawhnak ding ca khan an hong si lai i a dongh tiang te khan fottonh zia zong kha rak thiam te u law timi te kha ka van chim ta duh ṭhan. Husia a ngan panga, pali, panga, paruk, pasarih, pariat chung tlawmpal tete khan ka rak lak hna lai i a tawinak kha kan duh lai caah khan tim. Bawipa nih aa thawh i zapi kha ahohmanh nih sual phaw hna in a chimh zong chimhhrin hna hlah seh tiah a ti. Zapi kha sual phaw hna hlah u, a chimh zong chimhhrin hna hlah u law tiah a ti. Bawipa nih a timi cu sual phawt ka duhmi hna cu nanmah tlangbawi hi nan si tiah a ti. Mah cucu kha kan ngai rih hna lai. Ka mi hna nih keimah cu an ka hngalh duh lo caah an rawk tiah a ti. Ka mi hna nih ti cun a mi hna a fale hna ti hngalh nan duh lo caah nan rawk ee tiah a ti. Cu bang te hna cu van i lak chom thliahmah hna usih law nihin ah Pathian fa zumtu ai timi hna nih Jesuh hngalh kan duh lo tuk ruang kan rawh chuahmah cu kha. Cucaah cun cu bang te hna cu van i lak thiam law kha ka mi hna nih keimah cu an ka hngalh duh lo caah an rawk. Nannih tlangbawi hna nih kha nannih tlangbawi hna nih keimah hngalh kha nan duh ve lo i ti kha tlangbawi hna zong nih hngalh an duh ve lo. Tlangbawi ka van ti tikah hin nan theih ding mi cu a bik in pastor hna ti, pastor hruaitu hna na van theihthiam la cu. Tlangbawi kan ti si ahcun nihin ah kan nih sin cun pastor hruaitu hna an si ve la cu. Cucaah cun nannih tlangbawi hna zong nih vei ah hngalh nan ka duh ve lo ruangah tiah ti, keimah hngalh kha nan duh ve lo i ti ka cawnpiaknak kha nan hlawt tiah ti hna. Bawipa Jesuh bia hi an chim nain an zum lo, hngalh an duh lo, hngalh duh lo. Kan zumh an ti nain hngalh an duh lo. Cucaah cun hngalh nan duh ve lo i ka cawnpiaknak kha nan hlawt te tiah a ti hna. Ha tuah hmanh u, nihin ah pastor hna pawl zong kha van ruah chih lo, hei fonh te hna u law. Cucaah a ti hna. Cucaah. nanmah le a ti cang hna. Nanmah le nan fapa le hna cu ka tlangbawi sinak khan kan hlawt hna ti bak ah ti. Tuah hmanh u. Cucu kha nihin ah pastor hna zong kha Bawipa nih nihin ah cun zeidam dah an tlaih Bawipa cawnpiaknak an hlawt riangmang i ti Bawipa Jesuh hngalh an duh lo a cawnpiaknak an hlawt riangmang tikah cun nihin ah ṭhat lonak piah mipi an hruai cuahmah. Cucaah cun a hlawt hna. Pastor hna zong tlangbawi nanmah tlangbawi le ti nan fale tiang khin kan hlawt hna ee tiah a ti hna. Cucu nihin ah a kan hlawt nan nan thei lo cu mu nan thei rih lo cu. Cucu mipi zong nih zian ṭuan cio ma an ṭuan lengmang ko hme hi nan ti lai. Saul zong kha Bawipa nih a chuahtak ko. A phuahmi si ko natein a thih hlan lo te kha a kal peng. Cucu nan van theihthiam ve nak ding a herh ahcun a lak thluahmah ko hna lai. Zoh hmanh u, a van ti ṭhanmi biafang te hi ngai hmanh hna usih. Tlangbawi nan tam chin lengmang paoh ah ti ka cung i nan sualnak kha a tam chin lengmang ve tiah ti. Tuah hmanh u, Lai miphun, Chin miphun hna, CC, CB hna ruat hmanh u. Nihin ah zeitluk dah pastor an tam chin lengmang tuak ve hmanh u. Tlangbawi nan tam chin lengmang i ka cung i sualnak kha a karh chin lengmang ve tiah ti a tam chin lengmang ve ti. Nihin ah zoh hmanh u Lai miphun, Chin miphun hna cung pastor an tam chin lengmang. Evangelist an tam chin lengmang. Zoh hmanh u. Tuah hmanh u mu. Kha kan rak hngal chih ko rak hngal chih ko nan tam chin lengmang ve tiah ti sualnak kha ti a tam chin lengmang ve tiah ti pastor tlangbawi nan tam deuh deuh tinak kha mu upatnak nan hmuhmi cu ti ningzahnak ah ka center lai tiah ti bak kha tuah hmanh u mu tlangbawi kan tam deuh deuh cu tikah cun ka cung i sualnak kha a ti. Ka cungah sualnak kha a tam chin lengmang tiah khan ti cu mu. Cucaah cun a ti rihmi hna cu zeidah ti ti si cu ai tlaimi mu. Sual thianhnak caah tiin Israel mi nih biak biakṭheng tam deuh an ngeih deuh paoh ah sualnak hmun kha a ti a karh chin lengmang ve a si ko ti a ti bak cu. Tuah hmanh lo van fonh toh hmanh u hi zawn te hi theih duhnak hna van ong hmanh u. Tlangbawi an tam chin lengmang tikah khan Bawipa cungah sualnak kha a tam chin lengmang ve. Kha sual thenhnak ca biakṭheng ti cu mu zoh hmanh u pastor kan tam deuh deuh biakṭheng a tam deuh deuh ko cu pulpit a tam deuh deuh ko cu pulpit tam deuh deuh i ṭhen a tam deuh deuh tuah hmanh u mu i ṭhen in biakinn kan dirh cang. Cu tikah cun zeidah si pastor dir ve cang kha tlangbawi in tam deuh deuh sualnak Bawipa cungah a karh chin lengmang a tam chin lengmang. Cu bantukin nihin ah Lai miphun Chin miphun hna zong kha nan van theithiam rih lo le cu pastor an chuak chin lengmang i kha pumhnak hmun kha a tam deuh deuh ve. Sualnak a karh chin lengmang. Zei ruang ah Bawipa duh lo pe nan tuah dih ko hi. Bawipa duh lo lam pe nan zulh dih ko hi. Bawipa hngalh nan tim ti lo, nan duh ti lo kha tuak hmanh u mu. Cu tiang cu van ruat lawng tlangbawi a tam tikah hin zoh hmanh u. Bawipa cungah sualnak karh chin lengmang ti cu. Cucaah cun pei hi tluk hin pastor kan tam i ti. Kan ram hi dam thluahmah ding simi hi Thantlang te hna ṭio dih cang kha tuah hmanh u. Inn le lo a kaang dih cang. Hihi kan nih na cun minung kha ralkap sual te hna kan puh hna. Cucaah cun hihi nan van pemh lo ca si. Nan pastor hna nih zeihmanh an thei lo. Ka ti a si ahcun an ningzak hna hlah seh. CC hna nan pastor hna hi an ningzak hna hlah seh. Zeihmanh a thei lomi cu. Lih in chim an i hlen hna. CB nan pastor hna nih an hlen hna cu an mit khua hmu lo ka ti tikah an i fah sak ngai la. Asinain hi bia kan chim tikah hin i check hna seh. An tuahmi le nan tuahmi kha fonh dih hna manh u. Cucu cu an tuahmi cu van i zoh hna selaw an sual bak cu an sual bak cu. Cucaah CC le CB nan pastor hna nih zeitluk in dah na hlen hna? Zeitluk in dah lih chim timi hi tutan hi Bawipa na kan chimter mi si. Cucaah cun zeitluk in dah lih chim, zeitluk in dah mipi hlen hna. Cucaah cun Bawipa nih dan a tatmi hna hi a tet cuahmah lio hna hi nan hmuh lai i lenglang in nan theih khawh rih lomi kha theih khawh ding tiang Bawipa dan tet hna lai. Cucu rak zoh hna rak zoh hna CC chung CB chung rak zoh hna mipi Khrihfabu rak zoh khua le ram rak zoh u. Bawipa nih a kan chimtermi hi rak zoh lengmang u rak zoh lengmang u. Bawipa nih a tuah cuahmah la. Atu nan theih rih lo hmanh ah lenglang nan theih lai. Cucu ṭha tein rak ka ruahpiak hmanh u kha. Asiahcun thil ṭhalo an tuahmi ti ai peh ṭhan. Husia chungah khan thil ṭhalo an tuahmi nih khan ti Pathian lei i an kirnak ding lam kha ti a phih ti bak a phih ti bak siasal siasal biaknak lungthin nih khan ti a tei hna i Bawipa kha zei an rel lo tiah ti bak cu kha tuah hmanh u hi zawn ah hin biakṭhang a tam deuh pastor an tam deuh ṭhatlonak lawmte an zulh tikah cun cu tikah cun nan pastor hna nih lih an chim. Cucaah cun dantat ding an si. Cun evangelist zong nih hi zawn hin lih an chimnak, an i hlen hnanak, lam ṭhalo mipi an i zulhpi hnanak, thih le lonak a phunphun kan ton vialte hi aho ruang hmanh si lo. Khrihfabu pastor hruaitu hna mipi ṭhat lo ruang a si caah hihi evangelist hna zong CC nan evangelist hna le CB nan evangelist hna zong nih hin hihi an cawnpiak hna lo. Khrihfabu hi pastor hruaitu hna hi an cawnpiak hna lo, mipi an cawnpiak hna lo. Lih an chim thluahmah. Lih an chim kan ti tik hin lih a chim lomi zong nih khan Pathian biapi a dang an chimh ko hna lai. Cucaah cun zeitluk in dah an i forh hna i zeitluk in dah an i hlen hna nak kha cawnpiak um lo. Cucu tampi kan chimmi a um cang i tam ka kal ti la lo. Tam kal ti la lo. Cucu rak ngai ṭhan u, rak ngai ṭhan u. Cucaah zohhmanh u, ka van peh ṭhan rih lai. Lih an chimnak, pastor hna lih an chimnak. Zohhmanh u, hi ka zawn te hi nan van ka theih khawhnak dingah Bawipa nih, Bawipa Jesuh nih a chimmi te khi nan van zumh khawh, nan van hngalhthiam khawhnak dingah cun ka van chim ṭhan lai. Timote cakuat pakhatnak a ngan pali a hme pakhat cucu kan chimh hna lai. Ka sining te, ka sining te kan chimh ta hna lai. Hmailei ah cun mi a cheu nih zumhnak kha an hlawt lai i lih a chimmi thlarau tu kha an bia an ngaih hna lai i khuachia cawnpiaknak kha an zulh lai tiah thlarau nih fiang tein a chim tiah Paul nih chimmi hi kan chim ta hna lai. Hi zawn te hi Bawipa Jesuh nih Johan thawngṭha ngan panga a hme 41 in 47 hihi chimter a kan duhmi si. Hihi ka van chim tikah nan van hngalh khawhnak ding a rak ngaih piak hmanh u. Hi zawn te hi kan ralpa Satan nih hin a ka ton bak cu, a ka ton bak, ka nolh ta ko rih lai. A rak ngaimi hna kha khi zei kan ti lai, a ngaimi na cun nan rak theih lai nain a ngai rih lomi nan si lai caah khan te cucu kan ralpa Satan bak nih a ka ton, a ka ton in zoh hmanh, ka duh ning paoh ka tuah hna ti cu, ka duh ning paoh in Khrihfabu hi ka tuah hna ti a ka hmuhter bak, a ka hmuhter bak. Cucaah cun a ka hmuhter i ka chim lengmang, ka chim i zeihmanh an ka rel piak lo ti. Cucaah cun a ka ton, keimah zong kha a van ka sawh chih nain Bawipa nih cung in a ka chawnh i nangmah cu zeihmanh na si lo ka ti. A kal bak, a kal bak. Cucaah cun Bawipa Jesuh nih a ka ton bak fawn. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang hin a ka ton cu, a ka ton i kan um i cucun atu i kan ralpa Satan nih hin zeitluk in dah duh paoh i khua a saktermi hna hi hihi chimtu dingah kan auh a ti cu tuak hmanh u. Cu, cu bang te hna cu kha van hngal thiam hna usih kha. Cucu nan van theih thiam lai i Johan thawngṭha ngan panga kong kan chim lai i atu ka van chim pawl kha vai ah zei kan ti lai, na ṭha tein na van ngaih thiam si cun na van fonh tonh lai i cucu zeitindah na lungthin um lai, zeidah na ruah lai, zei bantuk dah na si, zei bantuk dah kan si timi tiang zong kha Bawipa nih zeitindah a kan ruah, zeitindah kan hmuh, Bawipa na duh ma duh hlah timi tiang kha nan van hngalh khawhnak ding, nan van zumh khawhnak ding tiang khan mu cucu kan theih khawhnak ding caah Johan thawngṭha a ngan panga a hme 41 in 47 chung kha khi zei kan ti lai, a tawi khawh chung in lak kan van zuam lai, kan langhter lai kha chung kha si lai. Zoh hmanh u, kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang nih a chim bia te hi mu nan zum ve hnga maw? Zei bantuk lungthin dah nan neih ti? Mi sinin thangṭhatnak hmuh ding kha ka kawl lo tiah a ti. Nannih cu kan hngalh ko hna, nan lung chungin Pathian nan daw lo ti kha ka hngalh ko tiah a kan ti bak. Kha tuak hmanh u. Bawipa Jesuh nih hin mi sin thangṭhatnak hmu ding kha ka kawl lo tiah ti. Nannih cu kan hngalh hna tiah ti. Nannih cu kan hngalh ko hna, nan lung chungin Pathian nan daw lo ti kha ka hngalh ko. Nannih cu pakhat nih pakhat sinin thangṭhatnak hmuh nan duh ti bak ah ti. Tuak hmanh u. Cucu Lai miphun, Chin miphun nan nan sining si ko lo maw? Tuak hmanh u. CC tuak hmanh u mu. Khrihfabu pastor hna an sining te si cu. CB nan pastor hna Khrihfabu an sining si cu. Mipi sining si cu. Tuak hmanh u, ṭha tein ruat hmanh u. Ha, cucaah cun Pathian sinin thangṭhatnak hmuh cu nan i zuam lo tiah Bawipa Jesuh nih a kan ti bak cu. Tuak hmanh u, cucu nan i zuam maw? Bawipa Pathian sinin thangṭhatnak hmuh cu nan i zuam ṭung lo. Nan i pheh kho la maw? Tuak hmanh u. Minung sin tun pei thangṭhatnak hmuh kan i zuam ko cu. Tuak hmanh u mu. Cucaah cun ti zeitindah zumhnak cu nan neih khawh fam hnga ti tuak hmanh u mu. Zeitindah zumhnak kan neih reng lai? Tuak hmanh u. Kannih cu pakhat le pakhat sin in thangṭhatnak hmuh lawng kha kan duh ee. Cucaah zeitindah zumhnak cu kan neih khawh hnga? Zeitindah Jesuh cu kan hngalh khawh hnga ti kha. Cucaah zeitindah zumhnak cu nan ngeih khawh bal hnga? Moses kha rak zum taktak u law cu keimah hi nan ka zumh ko hnga tiah ti kha ruat hmanh u. Moses kha rak zum taktak u law keimah hi nan ka zumh ko hnga ti. Lai miphun, Chin miphun hna rak ruat ve tuah. Rak ruat ve tuah. Moses kha rak zum taktak u law tiah ti cu mu. Nan ka zumh ve ko hnga tiah ti. Zeicahtiah amah nih keimah kong hi pei a rak ṭial cu tiah ti cu kha tuak hmanh u mu. Moses nih hin Jesuh kong kha rak ṭial e tiah ti keimah kong kha a ṭial cu. A ṭialmi cu nan zumh lo caah ti. A ṭialmi cu nan zumh lo caah zeitindah ka chimmi cu nan zumh khawh fam hnga tiah a ti. Kha tuak hmanh um u. Moses te hna kha rak zum law Bawipa Jesuh nih nan ka zumh ko hnga tiah ti cu. Cucaah cun ti a ti rihmi a peh rihmi cu Moses kha rak zum taktak hna selaw ti cu mu. Cucaah cun an zum lo, Moses zong an zum lo. Cun Matthai thawngṭha a ngan 11 a hme 33 chungah Bawipa Jesuh nih a timi cu mu a ti ṭhanmi cu Johan caan tiang khan ti profet vialte hna le Moses phungbia nih vancung pennak kong hi an chim tiah ti bak. Nan zum kho maw? Jesuh nih a van chimmi pawl kha nan zum kho maw? Ha tuak hmanh maw? Nan zum kho maw? Kha. Cucaan hika zawn ah ka van peh te ta rih la maw? Nan zum kho maw? Ruat hmanh u. Kan Bawipa Jesuh nih luattermi le a zummi hna nih cun kan chimhmi hna hi nan cohlan ko lai i nan zumh ko lai tiah hin kan ti bak ve hna, kan ti bak ve hna. Hi Bawipa Jesuh nih a chimmi hi zum taktak u law ti atu ah kan chimhmi hna hi nan zumh bak ve la cu, nan cohlan bak ve lai. Ṭha tein ruat hmanh u mu. Cun a zummi hna nih cun kan chimhmi hna hi nan cohlan lai i nan zumh ve ko lai. Cun kan Bawipa Jesuh nih luattermi le a zum lomi hna nih cun ti kha nan cohlang kho ve lai lo. Tuak hmanh u, nan cohlang kho ve bak la lo. Tuak hmanh u mu. Tuak hmanh u. Cucu thil kha na van hmuh thiam si ahcun cucu Bawipa Jesuh a cohlang a zummi hna taktak nih cun atu kan chimh hna hi bia nan zumh ve lai, nan cohlan lai, nan zumh ve ko lai. Asinain Moses nih a ṭialmi kha an zum lo, Moses an rak zum lo. Bawipa Jesuh na van chim le an zum fawn lo. Cucaah cun Bawipa Jesuh nih luattermi pawl te, luattermi hna nih cun zeidah si? A zummi hna cu mu zeidah si lai ti si ahcun atu ah kan chim pawl hi nan zumh bak lai, nan cohlan ko lai timi te kha nan hngalh khawhnak ding caah. Cucaah cun hika zawn te ah hin CC le CB hna Khrihfabu pastor hruaitu hna le mipi hna kannih cu pakhat nih pakhat sinin pei thangṭhatnak hmuh kan kawl ko cu. Pathian sinin thangṭhatnak hmuh cu kan i zuam ṭung lo timi te hi kan Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu a si cu. Cucaah cun nihin ah van zoh law minung pakhat le pakhat sin bak in thangṭhatnak hmuh ding kha kan kawl bak cu. Lai miphun Chin miphun hna kan si bak. Pakhat zoh hmanh u mu, Pathian sin thangṭhatnak cu hmuh kan i zuam bak lo cu mu. Pakhat nih auh te atu Lai miphun Chin miphun cu nih chuak tuk bak kan si cu. Capo ah seih phu bak kan si. Capo seih thiam khi au hna selaw sai hna selaw nih chuak tuk an si lai. Nihin ah kan pastor hruaitu pawl Khrihfabu khi mu zoh hmanh u, pakhat nih auh ti, pakhat nih auh, zeitluk in dah minung sin thangṭhatnak le te hmuh kan hei duh ning, Pathian sin in kan hei zuam lo ning nan van hngalh khawhnak ding ka van chim la mu. Pakhat nih auh auh ve, ruat hmanh u. Pakhat nih auh auh ve, tuah hmanh u. Pakhat nih tuah piak tuah piak ve. Pakhat nih bawmh bawmh ve, tuah hmanh u. Cu bak cun a kalmi kan si cu. Tuah hmanh u law zeitindah zumhnak cu kan neih khawh fam hnga? Tuah hmanh u mu, nan van hngalh khawhnak ding caah tuah hmanh u law zeitindah zeidah kan cang, zeidah kan si timi ti pawl nan hngalh khawh lo ning atu i khuaruahhar simi tam tuk ka hmu. Bawipa a rak ṭihmi hna, ṭhawnnak pi a rak hmangmi hna zong nih zei kan tuah ti hi atu in hngal lo cu. Ka khuaruah bak har. An mit bak an a chim. Zei hi dah an tuah ti zong thei lo cu. Pakhat nih au au ve khi an kalpi ko. Khuaruah har bak si. Kan ram hi a muih bak an mui, a mui. Pa Satan hai a muih bak an mui. Hallelujah an tian lami an mui dih, an mui dih. A mak tuk, a mak tuk, a mak tuk. Kan ralpa Satan na ka ton i a ka chimhmi hi fiang tuk hin a ka hmuhter tik hin te nan kong te ka chim hi i fah sak hlah law zeitluk in dah nan hngalh lo. Pakhat sin pakhat sin thangṭhatnak lawng pe nan kawl ko cu. Zeitluk in dah sualnak lampi ah nan kal i zeitluk in dah a sualmi atu lio ah cun Bawipa Bawipa a ti ṭung i ti duh paoh i khua sakmi an lar lio caan si cu. Cu bang te hna lar lio caan ni kha hlan ah power ṭhawnnak pi he thla campiak i a tlumi te hna nih khan cu bantuk i hlasami hna si hna seh mu, cu bantuk i a ummi hna kha Bawipa lam i a tlau vemi hna kha, tlaupimi pastor hna tlaupimi minung hna kha an larter hna cu. Tuak hmanh lo cu bantuk cun muihnak pi khi a si cang. Cucaah cun chet Bawipa nih a kan chimtermi hi kan lung a hung fiang kho deuh lo i cucaah cun zeidah si Bia kan lung a fian khawh deuh lai lo caah mah zawn te kha khi zei kan ti lai, ka van relmi tete le ka van chimmi kha ruat hmanh u. Pastor hna le Khrihfabu te mipi hna hruaitu hna nih hin zeitluk in dah CB le CC hna hi mipi zeitluk in dah an hlen hna timi te hi kan ralpa Satan hrimnak tonmi cu a ka ton a ka chimh bakmi kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang nan zumh ko si ahcun amah nih a ko hi hi chim dingah kan auh e tiah a ka thah thluahmah. Cucun nan van fian khawh deuhnak ding hin ka van nolh ta rih la. Kan hnu hoi zarh hnih, zarh thum, zarh li dan hrawng khan zeidah ka rak chim ti si ahcun Johan thawngṭha a ngan 8 chung 30 a hme 39 in 47 kha ka rak chim. Asinain 31 in 47 chung te hi CB hna le CC hna nih hin nan pastor Khrihfabu hna nih zeitluk in dah an sual an palh i hi thil ṭhalopi a chuahnak hi nan theih khawhnak ding ca hin tutan hin Bawipa nih hihi 31 in 47 hi chim dingah ka pekmi si ca khan te cu zawn te tlawmpal ka van langhter la. Si khawh chung rian dang kan van kal lai. Tutan hi a tawi deuhnak ding tein kal khawh zong kan van i zuam ṭhan lai. Johan thawngṭha ngan 8 a hme 31 in 47 chung hi kan hmuh dingmi cu a luatmi a luatmi le a luat lomi a zummi le a zum lomi ti kha si. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi mu a luatmi hna le a zummi hna amah a zummi hna mu cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a luatter lomi le a zum lomi hna sin i a chimmi a chimmi te kha van theithiam law cucaah zeitindah an ti Jesuh nih zeitindah ti khakha nihin ah Lai miphun Chin miphun hna kan sining ah langhter ding kha Bawipa nih a ka chimtermi si ca hin cu zawn te cu CC CB zomh hmanh u Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna Khrihfabu mipi zeitindah an ṭhut an dir ning si timi hi nan theih khawhnak dingah cucu ka van chim ṭhan lai ka nolh lai. A luatmi le luat lomi a zummi le zum lomi hna cungah Bawipa Jesuh nih a chimmi kha cucaah cun Cucaah ti Jesuh nih amah a zummi Judah mi hna kha ti ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun tiah ti a ka zultu taktak cu nan si tiah ti. Cun biatak cu nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai tiah a ti hna. Cucu van ruat hmanh mu kha a zummi ti cu mu a zummi Tlangtar ahcun zeidah ti ti si ahcun a luatmi le luat lomi timi kha si. Cucaah cun cucu a zummi tiah ti tikah cun a von chimh hna i kha ka bia nan ngaih si ahcun mu nan zulh si ahcun mu biatak kha keimah nih kan hngalhter hna lai keimah hi biatak ka si e ti keimah hi luattertu ka si e tiah a ti tikah cun nan luat thluahmah lai ka bia nan ngaih si ahcun tiah a ti hna kha a luatmi a zummi Bawipa nih luatter taktakmi hna khan si cun a van ti rihmi kha luatter hna lai tiah a ti. Jesuh nih cun a thawh hna i biatak kan chimh hna a sualmi paoh cu ti sualnak sal an si tiah ti. A sual paoh sualnak sal ti. Nihin ah lai kan nawnnak rian kan ṭuannak vialte hi sual lo ah ruat sual lai cu mu. Cucu an i chimh an cawnpiak khawh hna lo caah kan ti. Kha rak ngai u ṭha tein Abraham tefa nan si cu ka hngalh ko tiah ti. A kannih cu Abraham tefa kan si cucu kha kan si an ti tikah khan cucu a tawinak kan van lakmi mu Abraham tefa nan si cu ka hngalh ko ti asinain ti kan cawnpiakmi hna kha nan cohlan duh lo caah keimah cu thah nan ka zal tiah ti hna ha tuak hmanh mu Bawipa a zum lomi mu a zum lomi a luat lomi hna nih khan cu bia cu an chim cu kha ṭha tein Lai miphun Chin miphun hna CC CB nan sining kha rak ruah chih u Bawipa nih a kan thlahpiakmi hi prophet i a kan chimtermi hi zei rel lo in rak um hlah u rak um hlah u cucaah cun zoh hmanh u kha khan a cohlang lomi hna nih Jesuh kha a zum taktak lomi hna nih te a cohlang lomi hna nih Jesuh an timi pawl kha Jesuh nih a van ti vemi hna kha rak ngai hmanh u kha zawn te a biapi bak mi si cucaah cun zoh hmanh u thah ning ka zalh tiah a ti Ka pa nih a ka hmuhsakmi kong kha ka chim tiah a ti. Zohhmanh u, ka pa nih a ka hmuhsakmi kong kha ka chim ee tiah a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang nih ti. Sihmanhsehlaw ti nannih cu tiah ti kha tuah hmanh u mu. Amah a cohlang duh lomi, a zum duh lomi hna kha sihmanhsehlaw nannih cu nan pa nih an chimhmi hna kha nan tuah tiah a ti hna. Kha a fiang tuk maw? A fiang tuk cang te. Nan pa nih an chimhmi hna kha nan tuah tiah ti kha nan pa a timi hna cu a dongh tiang ngeih khawh i zuam hna si mu. Pathian kha a ti rih hna. Pathian kha nan pa rak si taktak sehlaw cu keimah hi nan ka dawt ko hnga tiah ti kha tuah hmanh u. Hi zawn zong hi ruat pah hmanh u law Bawipa nih kha tuah hmanh mu. Bawipa nih a ka thlah ve i tuah hmanh u law hi zawn te ah hin a ka thlah ve i Bawipa Pathian hi nih a zummi te kan Bawipa Jesuh Khrih kha a zummi a luatmi taktak rak si u law hi zawn hin nan ka dawt bak ve la nan ka dawt bak ve la cucu nan van theih khawhnak ding a mu nan ka dawt ko hnga tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih ti cu cucaah cun kei zong kha kan thlah a ka ti i cucu he chat an i hlen hna tikah hin hehchet ka chim ve. Cucu ṭha tein van ruat ti law Bawipa hi a rak duh taktakmi le te Bawipa Jesuh nih luattermi taktak le a zummi taktak rak si u law hihin nan ka dawt ve hnga. Zumh ti cu a fawi tuk caah khan a cohlang lomi hna zong nih khan kan zum ti kha si dih ko caah khan te cucaah cun nan cohlan taktak lo ruang khan kha bantuk thil kha a rak chuakmi kha a si timi zong kha rak thei pah u. Kei cu a ti kei cu Pathian sinin a rami ka si i atu hika ka phan tiah ti bak. Pathian sin a rami ka si i atu hika ka phan ti kha a chimh hna ti a chimh hna. Cucaah nihin ah cun Bawipa Jesuh nih a ko i tiah kan ti hna i Lai miphun Chin miphun hna cungah ka phan ve. Tuak hmanh u ka phan ve. CB CC nan cungah ka phan ve. Hlen a tong vialte hna nan cung ka phan ve. I kan chimh cuahmah hna kha tuak hmanh u. Keimah duh in a rami ka si lo a ti bak cu. Keimah duh in a rami ka si lo ti Bawipa Jesuh nih. Cu bantuk keimah duh in a chim a relmi ka si ve lo cu. Hi ṭha tein nan lung a fian khawhnak ding te ah hin Bawipa hi vei a ṭha tuk i ai zuam lengmang. Cu ai zuam lengmang tikah hin biachim holh rel a thiam bak lomi nan ka ti tawn kha. Vei ah biahmai ṭhi a sau tuk ee, biachim holh rel zong na thiam lo ee nan ka timi kha ziah a thiam lomi cu Bawipa nih auh hnga? A thiam tukmi kha zei ruang dah auh hna hnga lo? Nan ruat thiam ve lo caah khan hong si. Cucaah cun amah nih a ka thlahmi ka si tiah ti cu kha tuak hmanh u Bawipa Jesuh nih a ka thlahmi ka si tiah kan chimh bak hna. Hlen nan tong tuk cang, ṭhat lonak pi nan chuak cang, nan phan cang. Cu tikah cun Bawipa nih he chat nan sin ka phan ve i he chat a kauter. Zeicahdah ka chimmi hi nan hngalh khawh lo? Kan chimhmi hna hi zei ruang dah nan hngalh khawh hnga lo? Tuak hmanh mu. A zummi nih Bawipa Jesuh nih luatter taktakmi nih cun nan zumh ko lai, nan cohlan ko lai. Sinain a cohlang lomi cu van ruat hmanh u. Bawipa Jesuh nih a chimmi si. Ka bia kha nan theih khawh lo caah a si tiah ti. Kha kan chimhmi hna nan thei kho ti lo. Nan thei kho ti lo. Nannih cu nan pa khuachia fa kha nan si i tuah nan duhmi cu nan pa duhnak kha a si tiah ti cang hna. Kha nan pa tiah timi hna kha atu kan phan cang. Nan pa cu mi zeidah a si tiah ti hna. Kha kha zoh hmanh u mu. A cohlang lomi Jesuh bia cohlang lomi a zum duh lomi a luat lomi hna kha atu hi a van timi hna khan cu a luat lomi a zum lomi hna kan van ti tikah khan kei cu ka zumh nan ti khawh cu. Cucaah cun hi nan zumhmi hi nihin ah nan pa duhnak hi zeidah si timi ka van peh law la ta in amah cu a hramthok tein ti Ka nannih cu nan pa khuachia fa kha nan si i tuah nan duhmi cu nan pa duhnak kha a si tiah ti cu mu kha zeidah a duh? Amah cu a hramthawk tein lainawng a rak si. Lainawng a rak si. Biatak kha zeitik hmanh ah a ṭenh bal lo. Zeicahtiah a chungah biatak zeihmanh a um lo tiah a ti. Lih a chim tikah a tuah tawn zungzalmi kha a tuah a si ko. Zeicahtiah anih cu milih chim a si i lih vialte pa a si tiah a ti. Hah tuak hmanh u. Nan pa nih a tuahmi cu lai a nawng lih a chim ee tiah a ti. Cucaah nihin ah kan evangelist hna zong nih hin an i cawnpiak ti hna lo. CC lei evangelist zong nih, CB lei evangelist zong nih Khrihfabu zeitluk in dah an hrokhrawl an vei mu fak deuh ka chim hna lai. Rak ngai hna selaw i ngaichih ve hna seh. Nan pastor hna hi dantat he an duh tak la maw? Hi kan chimh hna tikah hin rak ngai hna selaw ai ngaichih lo cu Bawipa nih dantat le a khuaruahhar bak sala hi. Cucaah rak kir hna seh, rak kir hna seh. Cucaah cun zoh hmanh u, lih an chim, lih an chim, an hrokhrawl, an hrokhrawl, lai an nawng ti. Cu zeitluk in dah pastor hna rianṭuannak, mipi hruaitu hna rianṭuannak nan hmuh hi Khrihfabu. Cucaah cun lih an chim, lai a nawngmi cu an pa cu aho ti khuachia. Tuah hmanh u. Cucu evangelist nih an cawnpiak hna maw? CB lei evangelist nih an cawnpiak hna maw? Pastor Khrihfabu hna, hruaitu hna na cawnpiak hna maw? zoh hmanh an ton ve lai. CC lei nan evangelist hna nih an chim an cawnpiak hna maw? Satan lam nan sualnak, lainawnnak, lih an chim vialte an chim an cawnpiak hna maw? Nan Khrihfabu chung an rak lut i an chim hna maw? Lih nan chim ziah nan hrokhrawl ziah lainawnnak lei nan kal tiah an chim an cawnpiak hna maw? Nan pastor nan evangelist hna nih pastor zong pakhat le pakhat ai aumi pakhat le pakhat ai au tu cu mithmai in nan kal kan chim cang kha. Pakhat nih auh auh ve, pakhat nih auh ve auh ve, tuahpiak tuahpiak ve. Tuah hmanh u. Nan tuahmi hi zeitluk in dah Bawipa nih duh lo timi hi nan thei lo, nan thei lo. Cucaah cun kha cu vialte cu lih an chim. Cucaah cun pei Bawipa nih atu hi biatak tein a kauter. Khrihfabu chung a lutmi hi Bawipa nih a thlah hna nan ti si ahcun nan lih bak si, nan lih. Nanmah nih nan auhmi hna si. Nanmah duhmi, nan tuahmi, Bawipa nih a chawnhmi mu, Bawipa nih a chawnhmi, Thiang Thlarau nih a ka chimhmi, khuachia hrimhrim nih an ka tonmi. Khuachia hrimhrim nih an ka tonmi cu zeitluk in dah hna an ka hnawh nan thei lo cu. Nanmah kong hi biatak te ka chim hin an theih lai tiin hnawhnak an pek. Bawipa nih a chenh lengmang, a ka chenh lengmang. Nan thei lo tuk, nan thei lo tuk. Cucaah lungfak tuk in he kan ralpa Satan nih a ka ton na dakaw Khrihfabu pastor hruaitu hna hi kan duh ning paoh ka tuah hna ti cu. Cucaah Bawipa Jesuh nih a ka ton i hi chimtu an um lo ti. Chimtu ding ah kan thah a ka ti rih cu. Na ka ca na tuar ngam ve lai maw a ka ti. Cucu nihin ah he chan kan chimh hna. Nihin ah hin mu biatak tein heh chan kan chimh hna. Nan tuahmi hi Bawipa na duh mim lo cu, a duh mim lo. Thil ṭha tuah ti hna nan zuam. Thil ṭha tuah zong hi Bawipa na duh mim lo. Nan tuahmi hi nan thei lo cu, nan thei lo cu. Duh paoh in Bawipa kan hnu zarh ka chimmi kha rak ngai rih u, rak ngai rih u, nan, nan lung a fim la. Nan lung a fim la cu. Zeitluk in dah kan ralpa Satan zong hin a ka ton i zeitluk in dah a ka chimh vialte hi ka chim. Nihin ah kan khual kan ram kan ton ding zong hi a rak ka cawnpiak cang cu. US kan ton ding hna khi a rak ka cawnpiak cang. Cucu kan rak chim fawn. Tuak hmanh u. Nihin ah zeitluk in dah Pathian a ṭih lomi, zeitluk in dah Bawipa kan ṭih lonak, Bawipa cung i kan sualnak, zeitluk in dah lih kan chimnak a langhnak phunpi hehchat tiah pastor hna nih rian ṭuan cuahmah. Rak zoh u ca. Bible nan zoh lo. Bible biakam hlun te ral doh pakhat te kha an chimh hna i Bible a ummi si nan i zumh. Jesuh a rak chuak i zeidah a chim timi nan tlai kho ti lo. Thiang Thlarau nih cawnpiak hau. Cu tikah cun Thiang Thlarau nih cawnpiak ding kha pakhat le pakhat mithmai ṭha hmuh kha Khrihfabu nih an kalpi cang caah Jesuh hi an hngal kho ti lo. Jesuh nih hngalh a duh nemam lo. Khrihfabu hna nih hin Jesuh hngalh hi an duh lo i an kaltak cang i Jesuh langh duh lo. Cucaah cun nan thei kho ti lo i Bawipa nih a kan zaangfah he chet a kan thlah, a kan thlah i a kan chimter. Sinain nihin ah cun nan i thawh i a thil cu a ṭha tuk e. Bawipa nih hmanmi hna Khrihfabu ah kan auh hna. Bawipa nih hmanmi hna Khrihfabu a phan. Cucu kan auh kha kha kan auh an ti. Asinain kan nih chuak men. Zei ruang dah kan nih chuak men? Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak cu anmah duhmi kha a chim lo dingmi an auhmi hna si e ti. Rak i theih pah u evangelist zong. Anmah duhmi, an zulhmi lenglang i an sualnak kha a chim lo dingmi an auhmi hna si ee. Kei bia taktak kha ngeih in duh lo ee tiah ti cu rak thei pau, rak thei pau. Bawipa ṭha tuk a kan on piak ti ṭha tuk ee, ṭha tuk. Bawipa cu ṭha tuk i onh thluahmah si ko. Duhmi paoh tuah onh si. Natein a donghnak um, a donghnak um. Cucaah cun Khrihfabu nih hin a them cun an ka chawnh i aw Bawipa duhnak a si ko tiah kan ruah an ti cu. Nemmam, nemmam, minung nih tuahmi, minung nih khanmi, minung nih kanmah duhnak a fawinak cun hitin ka chim la, kan ralpa Satan nih a chimhmi in kan chimh hna la mu. Kan ralpa Satan nih a rianṭuannak a thei lomi, a chim lo dingmi kha Auhmi si cu, auhmi si cu. Cucu nihin ah cun Bawipa ka duh a timi hna nih Bawipa nih lam ah kan on piang ti cu a ṭha tuk ee, ṭha tuk kan pemh rih lo ca si. Nihin ah Bible hi kan chim bak, Jesuh bia bak, Jesuh bia bak kan chim kan ti nain nihin ah kan sining hoih in an kalpi ti lo i cucu biatak na ti kho lai maw? Tuah hmanh u. Hihi Bible hi Pathian bia kan ti lai. Nan lung a hung fimnak dingah kan dihter lai maw? Bible hi Pathian bia na ti lai nain evangelical lai i Pathian bia si an ti hna lai i a si ngai tak hoi. Asinain na si lo ning khan a si cang. Cucaah cun nan sining, pastor hna sining, hruaitu hna sining, mipi si lo ning khan an chim cang lai. Cucu pei nanmah duhmi kha nan tuah ko lai i Timote cakuat pahnihnak a ngan pali chungah ka van rel lo. Makha chungah pathum, a hme pathum pali rak zoh u. Cucu anmah duhmi khan tuah lai i anmah duhmi te an tuah tikah khan cawnpiaktu khan duh paoh an lak la. Cu nih a langhtermi cu Khrihfabu chung Bawipa Jesuh duh lo ning in kha zei kan ti lai kan ralpa Satan nih rian a ṭuanmi kha a chim lo ding ning kha te a chim lomi a chim lo dingmi a rian ṭuannak a hngal thiam lomi kha makha auh a duhmi si. Cucu a phanmi hna zong vei ah ṭha tein nan duh cun va hal hna hmanh u, va hal hna hmanh u, va hal hna hmanh u. Bawipa nih chawnh hna si ahcun an i chimh khawh hna lai i Bawipa nih a chawnhmi si lo ahcun Bawipa nih kan onpiak an i ti lai. Cucu si ko. Cucaah Bawipa Jesuh nih a ka ton. Bawipa Jesuh nih a ka ton i a ka chimh. Mah cucun kan ralpa Satan hi a ra i a ka chimh bakmi ka si caah cucu lungfak tuk kan chimh lengmang hna i i cucu cucaah cun pei a timi cu hika zawn ah a timi cu kei cu ti lih nannih cu nan pa cu lih vialte pa kha a si ti kei cu biatak kha ka chim cucaah cun nan ka zumh lonak a si e tiah Bawipa Jesuh nih a ti. Kei zong cu Bawipa Jesuh nih kan thlah chim hna law ti cucaah cun Bawipa Jesuh biatak cu ka chim tikah cun kan sining he ka van langhter tikah cun ka van chim tikah cun nan ka zum kho ti lo. CC lei zong nih nan ka zum kho ti lo i CB lei zong nih nan ka zum kho ti lo. Mipi zong nih nan ka zum kho ti lo. Asinain Khrihfabu zong nih a zum kho ti lo. Tuah hmanh mu asinain kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang nih a luattermi le a zummi hna nih cun cucu nan zumh bak ve. Nan zumh bak ve. Kan chimmi hna hi biatak si timi zong hi nan cohlan fawn. Nan cohlan fawn. Cucaah cun CB lei zongah Bawipa a duhmi nan um. Bawipa a duhmi CB lei zongah Bawipa nih luattermi le a zummi nan um. Cu hna nih cun atu ka chimmi hi thleidannak um lo timi hi nan theih fawn lai. CB lei zong nih Bawipa nih luattermi le a zummi hna cu kan chimmi hna hi nan cohlan lai, nan zumh bak ve lai. Thleidannak um lo timi hi kap hnih kar ah hin zeihmanh nan hmu la lo. Cucaah cun biatak bak ka chim ca hin kei kha zoh hmanh kei cu biatak kha ka chim cucaah cun nan ka zumh lonak a si ee tiah a ti. Cucaah Bawipa nih luatter lomi le a zum lomi nih cun dai ah a phunphun kha nan chim ko lai timi te kha van theihter hna kha van duh. Bawipa nih nihin ah kan chimtermi te hi na van theihthiam lo deuh si ahcun kan hnu zarh kha van nolh ṭhan law timi te kha ka rak in cah hna. Hi bia nan theih tik hin Bawipa lei te ah ai mer thiammi kan si khawh nakhnga Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna.